Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Сайтда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильеван 150 школа проект уьмуьрдиз кечирмишун яз районда еке кӀвалах тухузва. Кьилди къачуртӀа, Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин ва ЦӀийи посёлокдин юкьван школайра и проектдай ремонтрин кӀвалахар тухвана. Республикадин ва муниципальный бюджетрай ахъагъай пулунин такьатрилай гъейри, ремонтрин кӀвалахриз райондин эгьлияр тир меценатри гайи пулунин такьатарни серфна. Сайтда мерд рухвайрин, меценатрин тӀварарни кьунва. Мадни сайтда кхьизвайвал, райондин са шумуд школада «Точка роста» центраяр ва лицензияр къачунвай медицинадин кабинетар тадаракламишунин кӀвалахарни давам жезва. Алатай гьафтеда Кьасумхуьрел райондин образованидин организацийрин руководителрин совещанияни кьиле фена. Важиблу са шумуд месэладиз куьлуьгнихъ санал лезги чӀалан йикъаз талукь яз тухвай конкурсра гъалиб хьайи школьникрив райондин образованидин управленидин дипломар, къиметлу шарни яна. Райондин администрацияда кьиле фейи гуьруьшрикай, тухвай вишерикай, районда «80 мергьяметлу кар» лишандаказ акция давам жезвайдакай, гьакӀни алатай гьафтеда школайра, аялрин бахчайра, культурадин маканра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Сулейман-Стальский райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай дегишвилерикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Малум тирвал, «Сад тир Россия» политический партиядин 18 йис тамам хьуниз талукьарна, 25 лагьай ноябрдиз Сулейман-Стальский райондин администрацияда Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин комитетдин председателдин заместитель Гьамидуллагь Мегьамедова чпин хсуси месэлаяр авай 10 кас агьалияр кьабулнай. Карчивилин гьалара кьиле фейи и кьабулуникай кхьенвай макъаладилай «Куьредин хабарар» газетдин 50 лагьай нумра башламиш жезва. Ноябрдин вацран эхирра районда дидейрин йикъаз талукьарнавай мярекатарни кьиле фена. Кьилди къачуртӀа, 26 лагьай ноябрдиз «Там-там» тӀвар алай банкетрин залда кьиле фейи гурлу ва шад мярекатдикай, гьакӀни райондин кьилин везифаяр тамамарзавай Алазис Оруджев са жерге жавабдар работникарни галаз гзаф аялар авай дидейрин патав кӀвалериз финикай кхьенвай макъалайри газетда еке чка кьунва. Райондин 90 йисан юбилей къейд авур шадвилин мярекатдал са шумуд касдив Дагъустан Республикадин гьукуматдин ва муниципалитетдин наградаяр вахканай. Хъсан адет хьанвайвал, абурукайни газетда нубатдалди макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада вичиз образованидин хиле лайихлувилерай Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим гьуьрметдин тӀвар гайи Керим Бабаевакай кхьенвай макъала ганва. Адай аквазвайвал, 1974 йисалай къенин йикъалди ада Кьулан СтӀалрин юкьван школада физкультурадин тарсар гудай муаллимвиле кӀвалахзава. Ада гьазурзавай школьникрин командайри райондин спартакиадайра ва республикадин дережадин турнирра кӀвенкӀвечи чкаяр кьазва. Са рахунни алачиз, Керим Бабаев районда физкультурадин хъсан муаллимрикай сад я, къейдзава макъалада. Мукьвара Ханты-Мансийск шегьерда жегьилрин крарин рекьяй федеральный агентстводи государстводин жегьилрин политикадин хилен лап хъсан къуллугъчи тайинарун патал тухвай конкурсдин финал кьиле фена. Ана Россиядин жуьреба-жуьре регионра гъалибвал къачун 60 касди иштиракна. Финалдин конкурсда ругуд номинациядай конкурсда иштиракзавайбурун интеллектдин ва яратмишунрин алакьунар ахтармишна. «Куьредин хабарар» газетда кхьизвайвал, Сулейман-Стальский райондай тир Фарман Меликов финалда тафаватлу хьайи вад касдин жергеда гьатнава. Акъатзавай 2019 лагьай йис санлай Сулейман-Стальский район патал хьиз, хуьруьн майишатдин хилен работникар патални хъсанди агалкьунринди хьана. И газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, алай йисуз райондин хуьруьн майишатдин карханайри лежбервилин майишатри ва арендаторрин никӀерай 5612 тонн техил кӀватӀ хъувуна. Ида ашкъиламишай магьсулдарри къведай йисан бегьер патал чпин вахтара 2020 гектарда зулун магьсулрин тумар цана. Алай вахтунда лежберри никӀерихъ гелкъуьн тешкилнава. Газетда спортдихъ галаз алакъалу тир са шумуд макъалани ганва. Анра районда тухвай спортдин акъажунрикай ва кьилдин спортсменрин агалкьунрикай суьгьбетзава. ИкӀ, мисал яз, Бакуда грэпплингдай кьиле фейи дуьньядин чемпионатда 450 спортсменди иштиракна. Чемпионатда 62 килограммдин заланвиляй Дагъустандин медицинадин университетда кӀелзавай Эминхуьруьнви Далгат Османова сад лагьай чка кьуна ва дуьньядин чемпионвилин тӀвар къачуна. Сайтда хабар гузва Курхуьруьн юкьван школадай хабарар, Чи яшайиш, Лайихлу тӀварарин сагьибар, Пешекардин меслятар рубрикайрик кваз ганвай материалри, райадминистрациядин решенийри, райондин прокуратурадин, къенепатан крарин отделдин малуматрини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 48 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, республикадин гьар са югъни мярекатрив, лишанлу вакъиайрив ацӀанва. И газетда кхьизвайвал, алатай гьафтеда Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева налогар кӀватӀунин месэладиз килигай совещание тухвана. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министерствода кьиле тухвай совещанидал тайин мураддихъ элкъуьрнавай программадин сергьятра аваз хуьрерин чкаяр комплексдаказ вилик тухуниз талукь проектар хкягъунин месэла веревирд авурдакай, хуьрерин мулкарин алай аямдин къамат программадин сергьятра аваз 2020-2021 лагьай йисара Ахцегь ва Сулейман-Стальский районар вилик тухун патал 1 миллиардни 200 миллион манатдилай виниз такьатар чара ийидайдакай, Дагъустандин властри Самур вацӀал гъвечӀи ГЭС-ар эцигунин проект уьмуьрдиз кечирмишун пландик кутунвайдакайни Лезги газетда хабар гузва. Россиядин Федерациядин экономикадин ва территорияр вилик тухунин министерстводи кьил кутуналди алай йисуз чи уьлкведа Зи бизнес лишандик кваз форумар кьиле физва. Газетда кхьизвайвал, ихьтин форум Махачкъаладани кьиле фена. Алай йисан октябрдин вацра Сулейман-Стальский районди 90 йисан юбилей къейд авунай. Юбилейдихъ галаз алакъалу яз Камалэгьлийринни шаиррин макан тӀвар алаз урус чӀалал райондикай чӀехи ктабни акъатна. И ктабдикай Лезги газетда гегьенш макъала ганва. Ана кхьизвайвал, ктабдал журналист Гьажи Ильясова ва Дагъустандин халкьдин шаир Майрудин Бабаханова зегьмет чӀугуна. Пулунин такьатрин патахъай лезги халкьдин кьегьал хва Имам Яралиеван мергьеметлувилин Умуд фондуни куьмекна. 336 чиникай ибарат яз акъуднавай ктабда райондин тарихдикай, медениятдикай, тӀвар-ван авай ксарикай, абурун агалкьунрикайни гьунаррикай, шаиррикайни алимрикай, районди цуьк акъудун патал чпин пай кутур ватанэгьлийрикай гзаф итижлу малуматар ганва, кхьизва макъалада. Гаф кватай чкадал къейдиз кӀанзава хьи, вичиз гьахълудаказ камалэгьлийрин, арифдаррин, алимринни шаиррин макан лугьузвай, социальный, экономикадин ва маса рекьерай вилик физвай райондикай, адан агьалийрикай кхьенвай макъалайриз Лезги газетдин гьар са нумрада еке чка гузва. Чун рахазвай нумрадани гьакӀ я. И газетдин 10 лагьай чина Дурумлу зегьметдин нетижа кьил алаз ганвай макъалади еке чка кьунва. Ана КӀварчагърин хуьре боксдай тренер яз кӀвалахзавай Альберт Межидовакай, адан бегьерлу кӀвалахдикай ва адан гъилик вердишвилер къачузвай гадайри республикадин ва вири Россиядин турнирра къазанмишзавай агалкьунрикай ихтилат физва. Макъалада кхьизвайвал, Альберт Межидован яргъал йисарин дурумлу зегьмет алай йисуз Дагъустан Республикадин физический культурадин лайихлу работник лагьай гьуьрметдин тӀвар гуналди къейднава. Касумкент сервис карханадин шофёр, намуслу зегьметдай вичиз Сулейман-Стальский райондин гьуьрметдин грамота гуниз лайихлу хьайи Назим Гьажибеговакай, Улу Гъетягърин хуьряй тир Энрик Гьуьсейнбегова вичин такьатрихъ хуьре спортдин майдан эцигайдакай кхьенвай макъалайризни Лезги газетда чка ганва. Малум тирвал, алай йис чи уьлкведа театррин йис яз малумарнава. Идахъ галаз алакъалу яз газетда республикадин театррикай ва ана кӀвалахзавай артистрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай театрдин артистка Амалия Керимовадикай кхьенвай макъала гана. Ана кхьизвайвал, театрда кӀвалахзавай ругуд йисан къене Амалияди сегьнеда 15-далай виниз гуьзел, тамашачийри хушвилелди кьабулай къаматар яратмишна. Агалкьунрай Амалия Керимовадиз Дагъустан Республикадин культурадин министерстводин дипломни ганва. Чи ватанэгьлияр гьар сана и рубрикадик кваз гузвай макъалайризни кӀелзавайбуру еке интерес ийизва. ИкӀ, и нумрада журналист Куругъли Ферзалиева яргъал тир Екатеринбург шегьерда вичин хсуси карчивилел машгъул тир, гьа са вахтунда азербайжан ва лезги чӀаларал шиирарни кхьизвай Намик Ферзалиевакай кхьенвай макъала ганва. Лезги халкьдин векилри гъурбатдани милливал, ватанпересвал хуьзва, къейдзава макъалада. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова «Дагъустан» телеканалдин кӀвалахдикай, художник, заргар Герман Кибирскиди Гамар хуруни сенеткарвиликай, журналист Абдулгьафиз Исмаилова «Экодор» карханадин генеральный директор Насир Бабаевакай, алим Ярали Яралиева лезги халкьдин тарихдикай, Ямин Мегьамедова диндин месэлайрикай кхьенвай макъалаяр, Азеддин Эсетован, Севда Азизовадин, Нариман Къарибован литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур, кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.